Ai re pora hobaille Changma jat. Ama dokke ar pora hobaille hono jon nei parapang songsarot mui. Mizoram jeinei digilunggoi di, o huledi Bangladesh, e huledi India. Hotto ar banga sar banga duk guri guri jumot gocche sudo se ini folon folan manuchchune. Te siyeni jokke bijibar okto oi, tenga pebar okto oi, sekke BGB jala, BSF o jala. Etto pora hobaille jat mane Changmauno dokke no on mui mone goronge ai. Ecche babi so, ekkan dej, ekkan country bag oide main reason an olode bag guribar se iyegan dochan hudu obo, dochan obode soragan. Sora parat honna thai, ama Changmaune than. Changmaun olakke ek prokar Indo-Aryan language hoda hon. Te tor hab bab sal solon, het hitti je hi hoide se Bharotiyo upomohadesh, je sini oi similar, similar. Gango paranit het goron, te bej bak Changma iye thanne olode tomar gango pare pare. Mizoramo hoda hongotte. Te muro ugure thanne ole hukke dagi. Tara noga diniyo thei paron, hintu Changmaun je pani lage, pani hai hure than. Te ikkunu 47-or dej bag, hi loi bag olo? Bag gurilak, hingiri bag gurilak, Cyril Radcliffe dagi tara siyonne Bharottan tin hotta gurile. Bharodor sammulunnoi hono din mane onno jattune, Hindu jattune egottor oi no paribak, emon bij habe di jeyon. Tara salano singiri sale jeyon, jen mane ui iye North East-ot mane uttor purbo onchol Bharodor je part-to age siyot rage donne olode tar iye. Oh, chicken neck, Siliguri corridor. Er pore hi hoide, Bangladeshano emon guri bag gocchon, siyot pora hobal bej, bohuttun bej agajo baj pocche jatto olode ama Changma jatto. Hitte bile sora ei hulu hul soragan obode dochan international boundary, uhuledi obo hi hoide patte elo East Pakistan, ikkunu oi jeyegoi Bangladesh, iye hule olode India. Te ei video bot sele tumi hobor peba hoto hotte BDR une tara gocchegun hari lodon, degileo duk lagegoi.